Adi kéné nasib awaké, hidupé sabilang wai pragat ngalih pipis. Tinggal amang. Dasar pipisé sing ngelah otak. Kapa-kapa pipisé naké ngalih awaké. Kadung ajak atrek ngalih awaké sing kénkén. Ngelah kurenan, gegaéné pragat kliang-kliang, sing karuan buk. Empangenan gedé awaké nganten ngajak jelemané ento. Kéné awaké ngelah kurenan, gegaéné pragat mapangenan dogén beberekané to. Kita bersyukur. Duh, kenapa sih nyai pragat makamban di sunduk? Memangné kenapa awaké makamban anduk? Sing ja makamban anduk, makamban di sunduk. Nyai takon kéto gén ba emosi, Nyai. Nyak makamban di sunduk, makamban di baong, makamban di entud. Masalah buat lu. Nyai sing ngerti makamban di sunduk. Makamban di sunduk to artiné meselselan. Nyén sing meselselan, Bli? Nyai. Pidan? Men mara. Mara pidan? Mara dini. Mara dugasé yang mecik péléngan to. Oh. Oh. Mara sadar, Nyai. Sajan, Bli. Pidan adi sing orahang Beli lacur. Tawang kéto yang sing nyak nganten ajak Beli nawang. Beli kadén suba ngorahang. Beli sing ngelah apa, sing ngelah mémé bapa. Beli ngelah tuah Nyai dogén. Kadén kéto Beli ngomong. Waktu apel, aéng gati aba-abané. Dija maan mobil? Mobil ban ngrenkar luh. Apa madan kéto? Ban nyéwa. Amen sing ngelah apa, da belog ajung. Kadén banyak uang, ternyata banyak utang. Luh Kontréng somah beli sayang, sampunang Luh sedih meselselan, sing kénkén jani liu ngelah utang. Nyén nawang mani ngelah pipis miliaran. Sing tendut né, uling dija tekén pipis miliaran, uling-uling langité. Oh. Luh, dingeh ja munyin beliné. Buka raos anaké ngorahang sesai, kukur anyudang belabar, iraga harus bersyukur dan bersabar. Sampai buin pidan awaké harus bersabar, hah? Uli mara nganten awaké terus dogén orahina bersabar, sing sugih-sugih. Méh ngalan bangka awaké. Nah, amun Nyai sing nyak bersabar, beli ané bersabar ngelah kurenan cara Nyai.